Vay akidiş. Bak sen gari. Sedef'in yaptığını bak sen gari. Hicab makasçı gelin bir vesileyle isteyin kız dedi. Ben gerisini hallederim dedi. Emme Sedef'in inadını attırsadı ki. Bir kere olmaz dedi mi daha nereye ikna ediyorsun? Lan o değil de icabı makasçı tarla istemeye gelsinler demiş ya. Kusura bakmadı Sadıç. Ben buna acık gülerim. Tamam lan çok da gülme. Gülünecek şey değil ki bu. Dünyaya bak akideş sen ya. Vallahi Allah'ın sopası yok demişler ya, boşun dememişler. De gidenin icabısı de. Nerede lan şimdi o? Ben böyle beşi bir yerde la isterim. Burma bilezikler isterim diyen icabı nerede lan? Biz de olduğumuz yerde değiliz ki be Sadıç. Sedef de olduğu yerde değil. Dünya çok çabuk değişiyor be Sadıç. Hacı Rahmi kapalıymış. Dediğini yaptım, çaldım zilini. Pijamalı alan açtı. İyi yapmışsın. Bari bu battaniye eski gülüm. Eski. Kendi evinden verdi. Sen dedi bugün iki tarih düşüme dedi. Yarın dükkandan iyisini verin dedi sağ olsun. Ha İsmail, ben seni söylemeyi unuttum gülüm de tüccar sen bari evden kovmuş. Çocuğun kalacak yeri yokmuş. Ben dedim gelesin arabada bizle kalırsın. Hem sen sormadın bilmiyorum. Tabii canım. Kalacak yer var sonuçta. Hem zaten biz Bahar'ın melekler değil miyiz? Öylesiniz tabii ama işte. Başkalarına iyilik yapacaktınız. Bana iyilik yapıyorsunuz. Ben bunun altında kalmam söyleyeyim size. Ha bari. Senin ayakların kokmuyor değil mi birader? Ayıp ettin İsmail ya. Ben çocukluğumdan beri olan yaşalarında bekletiyorum. Benim ayağım kokağım hiç ya. Oh be! Şimdi içim rahatladı vallahi. Emin'den sonra ben bunu kaldıramazdım Sadıç. Ayaklar kopmayan biriyle kalacağız. Bari horluyorsun bari. Ha, bir şey mi dediniz? Horluyorsun diyoruz, horluyorsun diyoruz. Maşallah Tomtan'ın tankeri gibi çekiyorsun ha. Tamam diğer tarafa dönem. O zaman olamam. Ne tarafa döneceksen dön gari. İyi ki Emin'in ayakları gibi kokmuyor gülüm. İyi ki Emin gibi ayaklar kokmuyor gülüm. Yok Sadıç, olacak gibi değil. Ben zaten bir ikimiz kaldık be. Yarından tezi yok, ikimiz de evlerimizde kalalım gari. Bu tek başına arabada istediği kadar uğurlasın sabaha kadar.